Khama loyamba silosaka zinthu kapena kusaka ntchito. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene takumana, pamene timagawana mawu a Mulungu, timapondesa loti, ndipo timafuna kuti atithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Lero tikunena kuti khama loyamba sikusakasaka zinthu kapena ntchito ayi. Ndipo mawu athu tiyatenga kuchokera pa Luka chapter cha 11 ndime ya 5 mpaka ndime ya 13. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuzanso kuti, tangoganizani, wina mwenyu ali ndi bwenzi lake nkupita ku nyumba kwake pakati pa usiku. Nakamuwuza kuti, iwe mnzanga, kodi ungakhale ndi buledi mutatu? Kwafikatu bwenzi langa ali pa ulendo ndipo ndilibe choti ndingampase. Koma wa nyumbayo kumuyankha kuti, usandivute, ndaseka pa khomo, ndipo ine ndi ananga tagona, sindizazukanso kuti ndikupase bulediyo. Ndipo ndikunenesa kuti azauka nkumpasa, osati chifukwa ndi bwenzi lake, koma chifukwa cha khama la wopempha uja. Ndipo azampasa zonse zimene akusowa. Motero ndikukuwuzani kuti, pemphani ndipo azakupasani, funafunani ndipo muzapeza, gogodani ndipo azakusekulirani. Paja munthu amene amapempha ndiye amalandira, amene amafunafuna ndiye amapeza, ndipo amene amagogoda ndiye amene amansekulira. Ndani mwa atatenu mwana wake atampempha nsomba, iye nkumpasa njoka? Kapena atampempha zira, iye nkumpasa chinkhanira? Tsono ngati inu nkuyipa kwanuko mmaziwa kupasa ananu mphatso zabwino, nanji Atate akumwamba angalephere bwanji kupereka Mzimu Woyera kwa amene awapempha. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, khama loyambirira si kusakasaka zinthu kapena kusakasaka ntchito. Mawu amene ndawalengawa ndi mawu amene Ambuye Yesu akulimbikitsa khama, mawu amene akulimbikitsa kusafokera, mawu amene akulimbikitsa kuti chimene iweyo wafuna ndipo wamanga mu mtima mwako ukuyenera kupita ndi mtima wako wonse kuti ukachipeze. Akuti pemphani, utuluke upite ukapemphe ndipo azakupasa. Funafunani, ukhale munthu wozisaka pa zimene ukufuna iwe, usamange kukhala kuti wangokhala mawu amodzi. Funafunani. Ukufuna ntchito, funafuna, osangokhala iye, osatopa, funafuna ndipo uzapeza. Ndipo una kuti gogodani, kufuna kuti kumbusa za mphamvu zimene ukuyikapo pa chimene ukufuna iwe, gogodani. Koma mino ndine tikuziwa kuti nthawi zina zinthu zimatha kulephereka ngati ukusakasaka malo olakwika. Ndipo ngati kusakasaka kwako wayambira malo olakwika, zinthu zimatha osamayenda. Ngati kupempha kwako wapempha molakwika, zinthu zisazayendayi, wapempha molakwika. Mukatenga Yakobe mutu wa 4 ndime ya 2 akunena kuti, mulibe zinthuzo chifukwa simupempha kwa Mulungu, ndipo ngakhale mupemphe simulandira chifukwa mmapempha molakwika. Zimene mmapempha mmafuna kungozimwazira pa zokukondweresani basi. Nthawi zina chifukwa chona kuti wayambira polakwika ndipo kufunafuna kolakwika, umatha munthu osapeza zinthu zija. N'chifukwa chake mawu athu alero aja ndafuna kuti atithandize inu ndine kuona kuti kodi Ambuye Yesu akusindika chiti. Pamene tikufuna zinthu, pamene tikufuna kanthu, kodi chofunika kwambiri khama lathu tilike pachani? Khama lako ukalika pa zinthu zolongosoka, zinthu zimakuyendera. Koma khama lako ukazika pa zinthu zosalongosoka, palibe chimene chikakuyendere. Ndipo lero tinena kuti mukufunafuna kwathu, khama lathu tikalika pa makobiri, khama lathu tikalika pa zinthu, khama lathu tikalika pa ntchito, palibe kumene titapite ife. Khama loyamba sikusakasaka zinthu, khama loyamba sikusakasaka ntchito ayi.
mwamva mawu amene tawerengaja akuti munthu kwa kunabwera mlendo, ndipo mlendo amene amasowa kuti adye monga mlendo. Chikusoweka ndi chakudya, ndipo munthu akufuna buledi mutatu. Komano asanakhale ndi khama loti akasakesake buledi, choyambirira kuyenera kuyang'ana kodi chimene chinganditchinge kuti ndisapeze buledi ndi chani, kodi chimene chingandipangise kuti buledi ndimpeze ndi chani. Ndiye muone kuti bulediyo ali m'manja mwa munthu, bulediyo ali m'manja mwa anzake. Choncho asanampeze bulediyo akuyenera ampeze munthuyo. Asanampeze bulediyo khama lake likhale khama loti akampeze munthuyo. Choncho munthu uja khama lake loyamba silinali pakusaka bulediyo, koma khama lake loyamba linali pakusakasaka bwenzi lakeyo. Kodi ndani kuno amene angandithandize? Ndipo anayenera kusakasaka bwenzi lakeyo. Ndipo ananyamuka ulendo ku nyumba kwake ndi kukagogoda ndithu kugogoda ku nyumba kwake kuja. Khama lake pogogoda kunali kusakasaka bwenzi lake uja, osati kusaka buledi kaeya, koma khama lake linali pakusakasaka bwenzi lake uja. Chifukwa amaziwa buledi pano ndimpeza ngati nditampeze bwenzi langayo, komanso buledi pano nditaosampeza ngati bwenzi langayo sapanga kuti buledi uja apezeke. Ndiye anapita, nzanga ndikufuna buledi mutatu. Ndiye muona kuti buledi uja kumambiro amakanika sikuti buledi munalibe, buledi analiko, koma vuto chani pali chotchinga apa, ndipo chotchinga ndi chani? Ndi munthuyo. Mkuluyi akuziwa ndilimbane ndi munthu uyu ndipo buledi ndizampeza, ndilimbane ndi uyu ndipo buledi ndizampeza. Khama loyamba sikusakasaka chimene utapeze, koma kusakasaka ubale ndi amene atakupezese chinthu chija. Tikupereka mawu amenewa kuti inu ndine tikamasakasaka Ambuye Yesu tizidziwanso chimene tikupanga. Tizidziwa chimene tikupanga. Ambuye Yesu ananena pa Mateyu 6:33 kuti sakasakani poyamba ufumu wa Mulungu ndipo zina zonse muzazilandira. Munsake Mulungu kaye, mumfufuze Mulungu kaye, mukhale ndi khama losakasaka Mulungu, ndipo zina zonse zija muzazipeza. N'chifukwa chake anthu timayimba nyimbo ulemu kwa Mulungu kumwamba ndipo pansi pano mtendere kwa anthu ake. Mawu amene tawerengaja atanena kuti pemphani ndipo muzalandira, funafunani ndipo muzapeza, gogodani ndipo azakusekulirani. Kumapeto kwakunena kuti ngati iniyo kuipa kwanu kumaziwa kupereka zinthu zabwino kwa ana anu, nanji Atate anu angalephera kupereka mzimu woyera kwa amene amupempha. Sanenenso kuti kupempha buledi tuya, sanene kuti Atate anu kumwamba angalephera kupereka buledi, akuti Atate anu akumwamba angalephera kupereka mzimu woyera. Mzimu woyera ndi Mulungu mwini wake. Kusonyeza kuti Mose akasakasaka muja akuyenera kusakasaka Mulungu mzimu woyera, Mulungu mwini wake. Choyambirira kusakasaka zinthu, choyambirira kusakasaka ntchito, choyambirira ndi kusakasaka Mulungu mwini wake. Ophunzira Ambuye Yesu mmene ankayitanidwa Marko 3 anawuza kuti ndikukuyitanani, osati kuti mukangofikira kugwira ntchito, ndikukuyitanani choyamba kuti muzikhala nane, ndipo mukamakhala nane kenako ndizakutumani mupite. Choncho choyambirira ndi Yesu Khristuyo, mupange ubale ndi iye, mubwere mukhale naye. Mukakhala naye kenako muyambe kugwira ntchito. Osafuna kuyamba kugwira ntchito musanakhale ndi Ambuye Yesuyo. Musakhale ndi chidwi chofuna kugwira ntchito mulibe chidwi ndi Ambuye Yesu. Tengani chitsanzo cha nkhani ya Mariya ndi Marita, Luka 10:38-42. Yesu wabwera kuzayachezera, wina ali bize kutakataka ku kitchen, kutakataka kugwira ntchito, koma wina wapita ndi kukakhala ndi Ambuye Yesu. Imeneyo ndi first system pa moyo wathu. Tisakhale ndi chidwi ndi ntchito koposa kukhala ndi chidwi ndi Yesu Khristu mwini wake. Ndikukhulupirira kuti ansembe anzanga mukundimva bwino, ndikukhulupirira kuti masistere mukundimva bwino, ndikukhulupirira kuti makatekisi mukundimva bwino, ndikukhulupirira kuti nonse amene mumatumikira mu mpingo mukundimva bwino, kandi mabishop ndikukhulupirira mukundimva bwino, kuti chidwi chathu nambala 1 si ntchito imene timagwira ife. Ayi, chidwi chathu nambala 1 ndi uyoyo amene tikugwirira ntchitoyo.
tikuyenera kuti choyambirira tinsakesake amene timpeze, tinsakesake amene tikhale naye pansi, tinsakesake amene tinziwe. Tikakhala naye pansi kenako ndiye atituma. Kuli anthu amene amakhala too busy for Jesus, kutumikira apa ndi apa, kuthamanga apa ndi apa, koma alibe nthawi yokhala pansi ndi Ambuye Yesu, alibe nthawi yokhala pansi kuti ampembeza Ambuye Yesu. Inu ndine tikuziwa tili ndi pemphero lopembeza Ambuye Yesu mu sakramento loyera la Ukaristiya. Ndi angati mwa ife amene tili ndi chidwi chokhala pansi ndi Ambuye Yesu 1 hour, chokhala pansi ndi Ambuye Yesu half day, chokhala ndi Ambuye Yesu tsiku lathunthu? Kumakuta chili ma program athu osama kukacha tithamangira mtauni, kenapo ndikatero tithamangira kumphakati, kenapo ndikatero tithamangira kwakuti too busy. Popanda nthawi kuti ukhale pansi ndi amene akukutumayo. Tili ndi khama losakasaka zochita, tili ndi khama lofunafuna ntchito, tili ndi khama lopempha zinthu, koma utipasayo tilibe naye khama loti timpeze. Utipasa zinthuyo tilibe naye chili chona kuti tinsakesake ndipo timpeze. Mukatengatu nyimbo ya Solomoni chapter 3 amaonesa bwino mmene munthu alili ndi khama losakasaka amene mtima wake umankonda, amene ndi Yesu Khristu mwini wake. Nyimbo ya Solomoni chapter 3 ndi meya 1. Usiku wonse ndiligone pa bedi panga, ndinkangomfunafuna amene mtima wanga umankonda. Ndinamfunafuna koma osampeza, ndinamuyitana koma iye osandiyankha. Ndiye ndinati ayi, tsopano ndizuka ndikulowa mumzinda, m'misewu ndi m'mabwalo, ndikufunafuna amene mtima wanga umankonda. Ndinamfunafunadi koma osampeza. Alonda anandipeza pamene ankayendera mzinda. Ndinawafunsa kuti kodi mwandionera amene mtima wanga umankonda? Ndinangoti waja ntawapitirira pang'ono ndampeza amene mtima wanga umankonda. Ndinamgwira osamulola kuti achoke mpaka ntamtengera ku nyumba ya amayi anga. Khama limene munthu umayenera kukhala nawo pa lomufunafuna amene ali Yesu Khristu Mulungu wako. Khama loti tizikhala nalo posakasaka Mulungu, kulekana ndi kukhala ndi khama losakasaka zimene Mulungu yangatipase. Mukumbukira nkhani ya mzimayi pa chisime. Ambuye Yesu anamuwuza kuti mayiwo ukanaziwa munthu amene ukuyankhula naye, iweyo ndi amene ukanampempha madzi. Ukanaziwa munthu amene ukuyankhula naye. Ifenso tikanaziwa munthu amene tikuyankhula naye, tikanakonda titakhala naye momwena kuti tizingoyang'ana kuna kuti ndikufuna chakuti ndikufuna chakuti. Petro pa phiri paja ndi anzake ataona ulemerero wa Ambuye Yesu anakuti ndi bwino ndithu kuti ife tili pano, tiye ndikhalepo pano ndi inu, timange misakasa yathu itatu. Koma inu ndine tili bize kwambiri, ndipo tilibe mpata omanga misasa itatu ndi Ambuye Yesu. Ayi, mpata muli nawo inu opita ku office mukagwire ntchito, mpata muli nawo inu opita ku field mukapange ma allowance, mpata muli nawo inu okacheza ndi anzanu kumowa, mpata muli nawo inu opita ku gulu lina lake la banki muzi. Ndikukakhala kumene kuja siku lonse la tunthu, ndikukaswera kumene kuja mamawa mpaka na madzulo. Koma takhalani apa mukhale ndi Ambuye Yesu. Ayi, ndikumva kunyong'onya, koma ndili ndi chakuti, koma ndikufuna ndikapange chakuti, koma ndikufuna kupange chakuti. Mulibe khama lofuna kunsakasaka amene amakupasani zinthuzo. Mwakuti tikamapempha tingofunapo zinthu zija, sikuti tikufuna amene akutipasa zinthu yoyiyayi. Timapitira zoperekazo osati woperekayo. Zimene ndizizopesa chisoni. Timapitira zoperekazo osati woperekayo. Muone mmene anthu amachemerera munthu amene wapereka zambiri, apereka 100,000 kwa cha AMP. Tiye tayimbire m'manja. Sikuti mukuyimba m'manja chifukwa kuti cha munthu yoyiyayi, koma mukuyimba m'manja chifukwa cha 100,000 waperekayo. Mukusakasaka zinthu osati amene wapereka uja. Ndiye zimapeza kuti munthu uja akazasauka anthu alibe nayenso ntchito. Ambuye Yesu anapereka fanizo la mayi wamasiye amene anapereka makobiri mu charity. Ndipo Ambuye Yesu anali ndi chidwi ndi mayi uja, mayi wamasiyeyu. Inunso ndine tizikhala ndi chidwi ndi munthuyo, tizikhala ndi chidwi ndi Ambuyeyo, osati ndi chidwi ndi zimene angathe kukupasani.
kodi lero atanena kuti mulungu aleka kupereka zinthu kuchalichi muzipita? Atati mulungu lero waleka kupereka zinthu mugwada kumapemphera kusoza kuti chidwi chanu mwina chili pa zinthuzo osati pa iyeyo. Kumukonda mulungu chifukwa cha zimene iye amapereka osati chifukwa cha chimene iye ali. Ambuye Yesu ananena paja, inu mmandisata chifukwa chona kuti munadya ndi kukhuta. Munadya ndi kukhuta. Sitikuyenera kumusata Ambuye Yesu chifukwa cha zinthu koma chifukwa cha iyeyo. Pa Yohane 1:38 ophunzira oyambirira atampeza Ambuye sanena kuti Ambuye tifuna tione kumene mmakakhala. Mmakakhala kuti Rabi tiyeni mukaone. Inunso ndine khamala tulikhale khamala losakasaka kumene Yesu amakhala. Khamala losakasaka kumene Mulungu amakhala. Khamala losakasaka chimene Mulungu ali kuti timuziwe pamwe wathu. Yohane 6:27 amanena kuti osayang'ana chakudya chimene chimatha koma muzisakasaka chakudya chimene chimakhalisa mpaka na kumwamba. Chimenecho ndiye Ukaristiya, tupirerera Ambuye Yesu Khristu mwini wake, mzimu ndi thupi pamodzi. N'chifukwa chake ife timayika pamwamba kwambiri ubale wathu ndi Yesu Khristu wokhala mu Ukaristiya. Timayika pamwamba kwambiri ubale wathu ndi Yesu Khristu amene amayenda nafe nthawi zonse. Tikungoyenera tikakhala pamwe wathu tiphunzire kukhala ndi khama lomusaka Mulungu. Koma ngati khama limene tilibe, ngati Mulungu timasangata chifukwa chona kuti tifuna tione kuti kodi alipasa chani, chimachitika nchani. Zimachitika ndi zija zoona kuti munthu kuchalichi amapita. Anthu pomuona kuti munthu uja kuchalichi akupita, ndikumapita ndithu, namuona nagwada, namuona napemphera. Koma mapeto ake kumfunsa kuti Yesu ndi ndani, zero. Osayankha. Sanziwa Yesu, samuziwa Mulungu, koma amapita kukukangolandira chifukwa kuti Mulungu chalibe naye chidwi, ali ndi chidwi ndi zimene Mulungu ja angathe kupereka. Ndizo zimene mmaona kuti munthu ndi wopemphera koma zipanga iye zachisatana. Munthu ndi mbusa, munthu ndi wansembe, koma zipanga iye chikhristu mwa iye mulibemo. Anthu patada kuti wansembe uyuyu, usembewu anatomkakamiza kuti sistere uyu, usisterewu, kapena anachita kumkokera kodi uyu mbusa uyu ndi mbusa wa Mulungu kapena wa Satana. Chifukwa chani? Sitimakhala ndi chidwi kapena ndi khama loti tifanefane ndi Yesu. Timakhala ndi khama loti tinsatire Yesu Khristuyo tinziwe, koma timakhala ndi khama lokalandira zimene iye amapereka. Timakhala ndi khama loti tikagwirire ntchito yambiri, ngakhale iyo tisakumuziwa bwinobwino. Ayi, khama loyamba monga kuluja ndiloti munziwe musakesake nzanu amene atakupasani zinthuzo, amene ndi Yesu Khristu ananena kuti ndi mabwenzi anga. Tiye tipemphere kuti inu ndine tikapita kuchalichi tiziziwa ndabwera kuno ndambwerera Yesu, ndabwera kuno ndabwerera Ambuye Yesu, ndipo ngati Ambuye Yesu wabwera muno wandibwerera ine. Pawiri wathu tikhale pansi ndipo tiziwane. Ndikatero ndiye kuti ndilandirano mphaso zonse zochokera kwa Yesu Khristu. Osayika maso pa zinthu malo moyika pa munthu. Ngakhale m'banja mwanu osayika maso anu pa zimene amunanu angathe kukupasani. Maso anu akhale pa amunanuwo, mwaziwe, mwakonde, mwachengete. Maso anu asakhale pa zimene akazi anu angakupaseni. Maso anu akhale pa akazi anuwo, mwakonde monga munthu. Mtima wanu ukhale pa iwo, iwo aja mwaziwe. Mukatero banja lanu lizakhala banja lokoma. Banja lanu lizakhala banja lokoma. Mulungu wamphamvu zonse zikuthokozani kuti simulekeza kutitana nanofe kuti tikhale nanu ndi kukuziwani. Tikupemphani musendezere mitima yathu pafupi kuti titakuziwani tizathenso kukhazikitsa ufumu wanu muukonda mwa Yesu Khristu mweyo Ambuye athu. Amen. Ndakuthokozani abale, sifuna tizakhale pomwepo. Munali ndine Elizeo Bambo Thalika, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.